Pertama-tama sikataken bujur man Tuhan. I ja i bas wari si sendah banci kita pulung alu mereken kehormaten man bengkila si enggo leben nadingken kita. Man kam anak beru kami Tarigan mergana, kami kalimbubundu ngataken turut berduka cita. Igejapken kami kehilangan si rasakenndu i bas paksa enda. Tapi adi begiken kami ndai penuri-nurindu kerna kelawesen bengkila enda, akap kami ada hal yang luar biasa sidah. Usiana enggo seh 90 tahun. Kuakap labo nterem kita banci erbapa bage dekahna. Jadi, jenda kami ngerana, pengarapen kami, kam kerina keluarga, kalimbubu, anak beru kami, lampas kam terhibur, orang tuanta enggo ras Dibata. Toto kami, enda toto kami, kami kalimbubundu, kam kerina lampas terapul. Enda kata tambahen, tambahi senina kami. Bujur. Perpulungen si erceda ate, sikelengi kami, kam impal kami, Tarigan mergana, khususna kam Bapa Pandita, impal ras bengkila enda terakhir jumpa waktu kita rumah sakit Duka Uki, bibi idilo Dibata. Memang enggo kudat berita piga-piga wari si lewat arah Bapa Rahel. Lanai bo lit menek-menek bas kam impal kami, turang kami kerina. Enggo kin seh padanna bengkila enda ngadap ku Dibata. Jadi kami kalimbubundu ningku sekali impal. Kam Tarigan mergana e setengah arah kami. Kujah-kujah enda nge kita rusur, tapi bas wari sendah la banci lang erbelas kami i bas panggung kalimbubu Barus mergana si rulo. E maka ertoto kami kalimbubundu Barus mergana, i bas penadingken bengkila lah kam sehat-sehat kerina ras turang kami, impal kami, bere-bere, kempu kerina si tadingken bengkila enda impal. Adi kata penghiburen, pengapul ningen, siapul-apulen nina kita, hanya toto pindo kami man Dibata, gelah ku lebe wari enda impal Tarigan mergana. Tande-tandendulah kami Barus mergana e, si beak dareh. Jambur Lige, adi la aku salah masa si. Jadi, labo belat-belat Barus mergana impal. Permen kami, bere-bere kami ningku sekali enggo mbelin rumah. Gelah ku lebe wari enda pagi tampak kerina Barus mergana e, Sitepu mergana e. Gelah malem pagi ateta kerina i bas penadingken bengkila Tarigan mergana. Sebab sitik bas aku tehndu, aku la mbiar-mbiar man kam Tarigan mergana e, maka ningku ndai setengah. I bas wari sendah percayakenndu ka man kami, lang setunda berat nge kap kami erbelas man kam. E maka reh nina bas ukur kami, ertoto kami, gelah bereken Dibata penghiburen si tuhu-tuhu nandangi kam kerina sangkep nggeluh. Jadi bage-bage me impal turang beru Barus, beru Ginting, sehat-sehat kita kerina. Bujur, kata kueda, kata tambahan. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si mehamat. Wari si nderbih jam 8 berngi, lit berita bahwa bengkila enggo lawes lebe nadingken kita nina. Reh aku ku gedung enda, la kueteh kepeken bahwa bengkila enda enggo kepeken jam 4 karawan leben enggo lawes. Ih, ateku gua maka anak beruku e melawan naling keri erkata ban kami, bage ateku anak beru kami. Tapi enda kerina labo kami kalimbubu ngidoi man kam anak beru kami. Tapi ngukur-ngukuri ukurndu maka bage ning kami tempa ngerana, anak beru kami. Sabap teh kami, gua selama enda perbahanndu nandangi kami kalimbubundu. Ndaiken dahin kami, erbinting kil kam adi lenga kin dung dahin e labo kami tadingkenndu. Enggo teh kami gua kekelengenndu nandangi kami kalimbubundu. Gia bengkila selama enda bagi si kurang sehatna, kurang komunikasita ras ia. Tapi enggo teh kami perbahanndu nandangi kami, sabap lit kuan-kuan kita kalak Karo. Adi buah durin enda boh la banci ndoh bas batangna nari nina. E maka enggo teh kami bahwa bengkila enda pe mbarenda mehamat argaina kira kami kalimbubuna. Jadi salah nca toto kami gundari adi enggo lawes bengkila, toto kami kalimbubundu, sehat-sehat kam anak beru kami, bage pe turang kami, nande Nita, terus ku bere-bere kami kerina, segelah sura-surana. Aku pe labo gedangsa ngerana, tambahi ka sembuyak kami enda, bujur. Iya, teruskenndu. Ya, perpulungen si reh ceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Anak beru kami, Tarigan mergana, i bas tenah la erpudun si peseh bengkila Tarigan mergana i bas wari enda. Kami kalimbubundu, kerina kami ikut erceda ate, janah kehilangen i bas kelawesen bengkila. Aminna gia umurna enggo 90, tapi tentuna labo kuakap lit biasna kita erorang tua. Jadi, toto kami man bandu kerina kam, impal kami ras turang kami, bage pe bere-bere kami si tadingken bengkila enda, sehat-sehat kam, ersada arihndu, ersada arihta kerina. Bengkila enda enggo dung sekerajangenna. Jadi nderbih pe tangtangna kita jumpa, enggo dung sekerajangen bengkila enda impal ningku. Jadi, ya, bagem terbeluh kam erban baleng-baleng i bas pusuhndu, labo kurang usaha kai si ilakokenndu, kekelengen si icidahkenndu enda idah kami nge enda kerina. Jadi pengarapen kami sekali nari, sehat-sehat kam kerina anak beru kami Tarigan mergana, i bas penadingken bengkila enda reh ersadana arihta kerina. Bujur, jadi sitambahi ka. Teruskenndu. Perpulungen si erceda ate. Kerina kam anak beru kami Tarigan mergana. I jenda erbelas kami kalimbubundu. Maka man bandu silih kami, impal kami Tarigan mergana. Ras turang kami beru Ginting, bage pe turang kami beru Tarigan duana, ya. Sehat-sehat kam kerina tadingken bengkila. Ula nai mbagasa ukurindu, sebab enda bengkila enda enggo sikap perdalanna ku jumpa ras Dibata. E maka sada ngenca toto kami gelah kam kerina ras bebere kami tetap lit i bas mejuah-juah. Bage pe kita kerina si pulung i jenda tetap lit i bas sehat-sehat kerina. Em ngenca si banci belasken kami man bandu, anak beru kami, tetap kam lit i bas sehat-sehat. Bujur. Perpulungen si erceda ate, bage pe si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Terkhusus man kam, impal kami, silih kami, Tarigan mergana. Maka bengkila enda enggo irawat i rumah sakit Rafiq. Enggo me enda iaturken pertoton pe, ternyata mulih ku rumah. Je kepeken enggo padanna si enggo iaturken Dibata. Jadi kami kalimbubundu ngidah maka enggo cukup kekelengen si sehkenndu man bengkila enda. Tapi ternyata memang arah kai usaha si ilakoken kerina kita keluarga Rikor Toto, maka bas wari si nderbih, je me titik akhir bengkila enda si enggo ipadankenna, alokenna bas Tuhan nari. Jadi, rikutken kita kalak Karo, umur bengkila enda pe enggo menda di atas rata-rata, janah enggo cawir metua, maka ndai pe enggo ipelandek bere-bere kami ras anak kami. Endam tanda bahwa i bas kelawesen bengkila enda ceda pe ateta, tapi sada hal meriah ka ukurta. Erkite-kiteken enggo mbelin kempu rikut pe ras ente. E maka man kam turang kami, Beru Ginting, bage pe ras Beru Tarigan. Aminna pe enggo kataken kami ndai umur bengkila enda enggo cukup. Tapi tek kami maka bas impal kami Tarigan mergana labo erbias-bias kerna atena nehken kekelengen. Jadi, bas situasi si bagenda, tetaplah berekenndu dukungen khususna man kam bebere kami kerina. Tetap topangndu impal kami bapakndu. Sebab bicara uga pe ningen, pasti rasa kehilangan si cukup mendalam irasakenna. Hampir merata ka nge kita pe jenda kerina enggo kehilangan, maka banci sirasaken bahwa uga pe dekahna kita ras bapanta, adi banci ateta langa sirang ras ia, tapi kerina enda peraten Tuhan si jadi. Jadi kami ngarap kalimbubundu, toto kami kerina kam, anak beru kami. Sehat kam, mejuah-juah kami tadingken bengkila enda ras bebere kami, kempu kerina. Enda me akap kami si banci sehken kami kata bas kami nari kalimbubundu Ginting mergana. Nterem kami, e maka sekalenda man bandu, ntah lebih pe kari kami dua kalak si erbelas. Bagem tanda kekelengen kami man bandu anak beru kami. Tuhan si masu-masu, kata enda kita tambahken. Teruskan. Iya. Mari. Man banta kerina jenda, perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan. Pertama-tama lebe sikataken boi bujur man Dibata, sebab arah pengarak-ngarakna pemasu-masunna, oka kita banci pulung tengah-tengah jabu enda, lako pedalan adat silih kami, si enggo numpahken padan nderbih, jadi sekalenda siban acara pedalan adat. Jadi, kami jenda ngerana i bas kalimbubu kami memang Ginting mergana, tapi samping si e tambahi kami, kami ngerana jenda i bas senina kami Deski nari. Surbakti mergana. Jadi, erbelas kami man bandu bebere kami. Ula atendu ceda. Ula kam sedih. Sebab silih enda enggo ndekah kalu-kaluna kam. Enggo ndekah ras kam, kam pe enggo malem atendu ngerawatsa. Bagi kata si perlebe ndai, silih enda umurna enggo di atas rata-rata. Kira hampir 90 umur silih enda. Jadi, bagi kata si perlebe ndai, memang adi kita orang tua, ateta sirasa lalap. Ola kita sirang-sirang. Tapi, i bas kiniteken kita bahwa manusia labo banci kekal, Dibata ngenca banci kekal tas doni pertiwi enda. Jadi, bas si enda bebere kami, Anjar-anjar kam rukur, ola kam selesa, toto-tolah pergegeh man Dibata. Gelah silih enda tetap ras Dibata. Ras kita yakin silih enda enggo ras Dibata genduari. Jadi, ndai lit pesan tenah i bas impalndu nari Cianjur. Murah atena la reh ku jenda, sebab la banci ia izin bas kantorna nina, jadi sehndu kari bapa tengah ban abang. La kami sempat reh. Bage pe mungkin si Medan nari, sada pe la banci reh. Bage pe impalndu si ras kam gelgel dua nari enggo leben. Ngarapku Dibata, megogo ate kami, sebab kam nari, ya, ngarak-ngarak. Ya. Impalndu enda enggo ka leben. Jadi, em kata kami, ban bandu, bebere kami, ula kam sedih sauda atendu cedana. Kami pe sangat kehilangan kerna silih enda, sebab usur kam meredahi kami ku Puncak, sebab jah kam mere tading. Jadi, kedua-dua ukurndu tetap kam ertoto man Tuhan, bage pe ban anak kami beru Ginting, apul-apulindu, bebere kami e, nakku. Ca pagi ah terdeng-deng, iperuankenndu, temanindu ia. Sebab ia ndeher ka silih enda. Tuhu-tuhu kami merasa ia kehilangan silih enda. Ndekah ia ras i jenda, karena pada penat. Jadi em anak kami beru Ginting, sabar-sabar kam, tabah kam, lako ngapuli bere kami, Bapa Nita. Jadi, bagendam sitik kata kami ban bandu bebere kami. Sekali nari sabar-sabar kam, kedua-dua ukurndu, sebab melala denga tanggung jawabndu. Bage pe ban bebere kami, beru Tarigan. Sabar-sabar kam bebere kami. Kam pe ndekah ka ngadep-ngadep silih enda i Puncak. Iteh kami, keleng kal atendu ban silih enda. Jadi kam pe sabar-sabarindu ukurndu, kedua-dua belah-belah ukurndu. Ertoto kam man Tuhan gelah silih enda tetap i bas Dibata. Jadi, cakapku enda cakap tambahan. Jadi, cibere i bas kami nari bebere kami. Mejuah-juah kita kerina tadingken silih enda, bage pe kempu-kempu kerina. Bujur. Bujur. Ya, bujur kataken kami man Tuhan. Enggo ka kita banci pulung bas ingan enda, la kurang sada kai pe. Jadi bas kesempatan enda aku pe ngerana man tua, turangku, bage pe tua kuta nari, kakak Mamak Rodi. Kami pe turut erduka cita bas kelawesen bengkila. Teh kami bahwa kekelengen kena sungguh besar man orang tua kami. E maka sehat-sehat kena kerina itadingken bengkila. Ula sada pe kena sakit-sakit, sada arih kena. Gelahken teridah la teridah bengkila lanai i rumah. Maka kam pe tua ras turangku, sehat-sehat kam tua. Teh kami kam keleng kal atendu bengkila enda. Man bebere kami pe, Nita, jangan terlalu sedih, nakku. Mami tahu kam sayang sama Bulang. Bagaimana Mami boleh melihat kam Memberi waktundu yang terbaik buat Bulang. Kalau hari Jumat, Sabtu, kam nggak ke mana-mana, nakku. Harusnya kam bisa jalan-jalan, libur-libur. Tapi Mami lihat kam memberikan waktundu yang terbaik buat Bulang. Jangan kam banyak lagi bersedih ya, nakku. Inilah yang terbaik, waktu Tuhan yang terbaik. Tuhan sudah memberikan kesehatan buat Bulang. Enda me kata bas kami nari dan kata enda man tambahan, ise kita nambahisa. Bujur. Perpulungen si rate ceda, si hamati kami, kam kalimbubu kami, kerina, si rulo, bage pe man kam kalimbubu kami, si teman kami sendalanen sekalenda, bas kelawesen bengkila enda, bage pe man senina kami kerina, bujur kataken kami, enggo ras kita pajek cinder bas ingan enda, senda malem ate kami, bujur kataken kami man kam senina kami kerina. Bage pe man kam anak beru kami sukut Tarigan mergana. Adi masalah morah, morah nge ateta memang sirang ras bengkila enda. Cuman secara manusia, sidah pe bengkila enda terakhir enda kesehatenna menurun. Secara manusia mekuah ateta. Terakhir wari Sabtu kami ku rumah sakit, wari Kamis sempat lanai tandai bengkila enda. Dungna sungkun ita ka tandaisa bagem kondisi bengkila enda terakhir enda. Jadi, sebegini umur bengkila enda enggo 90 tahun. Jadi, bibindu pe enggo lebih 20 tahun sirang ras bengkila enda. Jadi secara manusia tuhu memang mekuah ateta. Jadi kai sidah, penyertan Tuhan rebih wari Minggu jam 3.30, nggo seh perpadanen bengkila enda ras Tuhan. Si enda tuhu memang sengget, sengget kita. Cuman Tuhan tehna kai si terbaik man bengkila enda. Jadi, man abang, jaga kesehatanndu, Bang. Arah sehatna kam jenda ku pudi. Bage pe man turang kami. Sehat kam, Tua. Sebab idah kami pe bagi kata edandu ndai. Uga kam ngapkap bengkila enda. Si enda secara manusia kam pe mungkin morah atendu. Aminna ndai pe perjumpaan enda labo siban gelarna morah-morah. Tapi secara manusia wajib morah ateta. Jadi, man bengkila, selamat jalan bengkila. Sehat-sehat kami kerina tadingkenndu. Sibarem bujur. Lanai lit kam si nambahisa.